qui l'a tout créé. Ouvre donc les yeux, tu verras que ce Dieu est plus grand que toi, plus grand que moi. Il n'y a que lui qui pourra réparer ce qui est cassé, ce qui est cassé. Mais c'est en toi qu'il voudrait bien commencer à tout arranger, à tout recréer. Vas-tu enfin te décider à reconnaître ce que Dieu fait ? C'est par sa parole qu'il a tout créé. Ouvre donc les yeux, tu verras que ce Dieu est plus grand que toi, plus grand que moi. Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E haʻamāuruuru ā tātou i tō tātou Atua i te hōroʻa-faʻahou-raʻa mai i te mea nō tātou. ʻIa nehenehe tātou ʻia fārerei faʻahou mai roto atu i te pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa. E ʻia nehenehe tātou ʻia ʻāparau i tāna parau. E ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie poʻipoʻi nei. Mā te ʻore haʻamoʻe atoʻa tō tātou mau taʻata, mau taeaʻe, mau taʻata ʻo tē mātaʻitaʻi mai nei mai niʻa atu te reo, te roro uira. E ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. Tae noa atu ʻoutou tē rātere nei mai niʻa atu tō ʻoutou mau fauraʻo. E tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei terā vāhi, e terā vāhi. ʻIa maitaʻi atoʻa tātou i teie poʻipoʻi nei. Mā te ʻore haʻamoʻe atoʻa tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, e pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora nei. I roto pū ia tātou, Māmī Germaine, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. ʻIa ora na. ʻIa ora na, Māmī. Tae noa atu tō tātou taeaʻe Fredo. ʻIa ora na. ʻO Tauhiti tē tiʻaʻau nei tā tātou pū, e tae noa atu ia Tioti, ʻia maitaʻi atoʻa ʻōrua i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. E hou rā tātou e haʻamata atu ai, e tuʻu tātou i te haʻapiʻiraʻa i te pure, e nā Māmī Germaine e ʻōmua mai te reira nā roto i te pure. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi teitei. Tae noa atu tō mātou Fatu, e ia ʻoe i te taime. Tae noa atu tō ʻAro Maitaʻi, tā ʻoe i arataʻi mai i roto i teie ao, arataʻi i te mau taʻata atoʻa i te parau, i te parau mau. ʻUa riro mātou toʻotoru teitei mai e rāmepa nā ʻoutou, tō te Atua. Tā ʻōrua e hōroʻa mai tō ʻōrua Vārua Maitaʻi, te arataʻi i te mau parau atoʻa, ʻia nehenehe te tahi pae ʻia faʻaroʻo, ʻati roa aʻe ʻa pori nei te Atua. Māuruuru maitaʻi te Fatu. ʻUa riro teie parau te faʻaitoitoraʻa i te ʻiteraʻa ē, e ʻo ia rātou ʻia vai nei nō te taime manaʻo-ʻore-hia. Tō mātou Fatu i te raʻi teitei, tā mātou ïa pure e ani ia ʻoutou i tō te Atua. Nā te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, tē faʻaroʻo mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, e faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou te nūmera niuniu 49 45 59 e 60 ʻo tō te hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo nō te tururaʻa i te haʻapiʻiraʻa tā tātou. E faʻahaʻamanaʻo atoʻa ra ia tātou, tei roto tātou i te hopeʻaraʻa o teie haʻapiʻiraʻa nō te tuatātoru, ʻoia hoʻi tō mau taeaʻe i te haʻihaʻi roa ra, e tauturu ia rātou i roto i te ʻere, E tei niʻa iho ia tātou te haʻapiʻiraʻa 12, e tē nā ʻō ra te upoʻo parau e here i te hāmani maitaʻi. E tā tātou ʻīrava i roto i te Taramo 112, mai te ʻīrava 4 e tae atu i te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra, e te pōiri nei e hiti mai ai te māramarama i te feiā parau-tiʻa, e te hāmani maitaʻi i te aroha e te piʻo ʻore. Muri mai te reira, hiʻo mai na tātou te mau fā mātāmua o te pātireia. I muri mai i rohirohi i te faʻaʻoromaʻiraʻa. I muri mai te reira te ʻāʻau hōroʻa noa, e inanahi nei, i tuatāpapa mai na tātou, e feiā faʻatupu i te parau hau. Nō reira i roto i teie tumu parau nei, i te taeaʻe Alfredo, tē faʻahiti nei ʻo Itaia i te pene 52, i te ʻīrava 7, Ésaïe 52, verset 7, à la page 688. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 7 te taiʻoraʻa. Te nehenehe o te ʻāvae o te veʻa i niʻa i te mouʻa, ʻo tē hōpoi mai i te parau maitaʻi ra, ʻo tē faʻaʻite hua mai i te parau hau ra, e ʻo tē hōpoi mai i te parau ʻoaʻoa, e te maitaʻi ra, e ʻo tē faʻaʻite hua mai i te ora ra, e ʻo tē parau mai ia Tiona, tei tō Atua ra te hau. Nō te pūʻoiraʻa i teie manaʻo tē faʻahitihia e te perofeta Itaia, te taeaʻe Alfredo, e taiʻo atoʻa tāua te faʻahitiraʻa tā Ietu, i roto i te Mataio te pene 5 i te ʻīrava 9. E ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia faʻatupu i te reira. Maoti te auraroraʻa tātou i te hinaʻaro o tō tātou Atua, e tē nā ʻō ra Ietu i roto i te ʻīrava 9 ē, e ao tō te faʻatupu i te parau hau ra, e parauhia rātou te tamariʻi nā te Atua. Nō reira, e piʻiraʻa, e aniraʻa manihini teie nā Ietu i roto i tāna aʻoraʻa, te taeaʻe Alfredo, nō tātou ʻo tē rātere nei i niʻa iho i teie ao, e ʻere teie pāraeraʻa nō te mau taʻata atoʻa e hinaʻaro ʻia tomo i roto i te pātireia tā Ietu i faʻanahonaho nō tātou tātaʻitahi, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia tae i taua mahana ra. E nehenehe tātou e ʻāmui pāʻatoʻa e ʻōna i roto i tāna pātireia, tāna i faʻataʻa ē nō tātou, taeaʻe Alfredo. ʻOia, nā mua roa ïa, ʻia ora na tātou e faʻaroʻo mai ra i tā tātou paraparauraʻa e hau atu ai tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Nō mua i roto i tā tātou tuatāpapa inanahi ra e te parau ra, e ao tē faʻatupu i te hau. Mea nehenehe teie parau nō tātou, tā tātou hoʻi tuatāpapa mai. ʻIa hiʻo tātou te feiā paʻi e faʻatupu ra i te hau. ʻOia hoʻi ʻo te feiā atoʻa e ʻohipa ra i te hau, i te parau nō te hau i rotopū i te mau taʻata, e tae noa atu atoʻa i te parau nō te Atua. E mea māramarama ra ia tātou teie parau, mai te peu ē ʻo tātou, teie hiʻoraʻa tā teie parau i tā tātou i tuatāpapa mai nei inanahi ra. E tē taʻa ra ia tātou i roto i te manaʻo o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻia riro mau ā tātou e mauhaʻa nō te faʻatupuraʻa i te reira hau i roto ia tātou, tō tātou mau taʻata, e ʻenemi ānei, ʻaore rā te tahi o te mau taʻata, tuitui oraraʻa, i roto i te peʻapeʻa ānei, i roto i te hōʻē taime, e tae noa atu atoʻa paʻi i te faʻatupuraʻa i te hau o tō tātou Atua. ʻUa parau atoʻahia, i roto i te hiʻoraʻa, te mau feiā e faʻatere atoʻa nei i teie ao, tae noa atu i te mau ariʻi, i hau atu ā, te mau faʻanahoraʻa e ravehia ra, nō te arataʻiraʻa hoʻi i te nūnaʻa, ʻua parau atoʻahia paʻi te reira mau taʻata i roto hoʻi paʻi te reo farāni i roto i te parauhia paʻi pacificateur, te feiā te reira e faʻatupu ra i te hau ānei, i roto i te tahi o te mau ʻohipa, parau tātou mau ʻaroraʻa, i roto atoʻa i te oraraʻa, i roto atoʻa i te tahi o te mau faʻafaroraʻa, e parau mau, tē ʻite ra tātou mea faufaʻa te reira parau nō te hau. ʻIa hiʻo hoʻi rā tātou i roto i te manaʻo tā te parau a te Atua e pāpaʻihia e Pauro i roto i te Roma, i roto i hiʻo tātou i te manaʻo o Pauro i roto i te Roma, pene 5 ʻīrava 1. E te parau ra i teie nei, ʻua tiʻahia tātou i te faʻaroʻo i te hau i tō tātou Atua, i tō tātou Fatu ia Ietu Metia. E te taʻa ra ia tātou, mea nā roto i tō tātou faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia, riro atu ra tātou e mau mauhaʻa, nō te faʻatupuraʻa i te hau i roto hoʻi ia tātou, mai tāʻu e faʻahiti ra ʻāraʻuaʻe, tātou e tō tātou mau taʻata haʻati ra ia tātou, e tae noa atu atoʻa ai, tātou iho, ʻo rātou, tātou e te Atua, e tae noa atu atoʻa ia rātou e te Atua. Parau mau e feiā hara pāʻatoʻa tātou, e haʻamāuruuru rā tātou i te manaʻo atoʻa tā Pauro e hōroʻa mai, tōna tātou e nānahi ra, ʻua riro atoʻa paʻi teie faʻanahoraʻa, te faʻatupuraʻa i te hau, te Atua atoʻa i te faʻatupu atoʻa ra mai i te hau ia tātou, mea nā roto atoʻa i tāna tamaiti. Tāna tamaiti, nō te mea, nō te hara e vai ra i roto i te ao, ʻeita e nehenehe te mata o te Atua e tupi, e nehenehe e hiʻo mai ia tātou. E maoti rā te aroha o te Atua, ʻoia ʻo tei tono mai i tāna tamaiti, i nehenehe ai tātou te feiā hara e ora nei i roto i teie ao, i faʻatupuhia e te Atua i taua hau ra, nō tātou mea nā roto rā i tāna tamaiti. Te auraʻa o tāna tamaiti, ʻo tāna i tono mai, ʻo te rāveʻa te reira nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻaparautiʻahia i mua i tō tātou Atua. E te taʻa ra ia tātou i te parau nō tātou hoʻi inanahi nei, i roto i te hiʻoraʻa nō te hau, ʻo tātou hoʻi tei peʻapeʻa e te Atua. Haʻamāuruuru rā tātou i te reira manaʻo, tā te parau a te Atua e parau ra ia tātou, e ao tē faʻatupu i te hau, parauhia rātou e mau tamariʻi. ʻOia, parau mau, e nā roto ia Ietu, Ietu tē hoʻo ia tātou, riro mai nei tātou e mau tamariʻi faʻahou nā te Atua. Te auraʻa, riro mai nā tātou e mau tamariʻi faʻatāvai, e te parau ra hoʻi i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, e riro atoʻa mai nei tātou, piʻi atoʻahia tātou, e riro mai tātou e mau tamahine nā te Atua, e mau tamaroa nā te Atua. Fils et fille de Dieu. Te taʻa ra ia tātou, nā roto i te manaʻo, tā te haʻapiʻiraʻa tāpati i hōroʻa mai ra ia tātou, nō niʻa i te faʻatupuraʻa, e mauhaʻa tātou nō te faʻatupuraʻa i te hau, ʻia nehenehe te reira e ʻohipa ʻia vai noa i roto ia tātou, e riro tātou e mau vāhi, tei tonohia tātou nō te faʻatupuraʻa i te hau i roto i te mau taʻata. Nō reira Ietu i parau ai, i roto i te manaʻo tā Ioane i paraparauhia nei tātou inanahi nei, i roto hoʻi i te pene 14, e te taʻa ra ia tātou te parau ra hoʻi Ietu, ʻo vau, tē nā ʻō ra, tē hōroʻa atu nei vau i tōʻu hau. Te taʻa ra ia tātou, te faʻanahoraʻa paʻi tā te Atua e hinaʻaro ra, ʻia riro mau tātou e mauhaʻa nō te hau, e maoti rā nā roto mai ia Ietu. Te faʻatupuraʻa, riro mai nei tātou e mauhaʻa nō te hau i rotopū i tō teie ao, rotopū atoʻa i te mau vāhi atoʻa e fifihia ra e te taʻata, e te taʻa ra ia tātou, roto hoʻi te manaʻo tā te Itaia e hōroʻa mai ra ia tātou, tā tātou tū tuatāpapa mai nei roto hoʻi i te Itaia, pene 52 ʻīrava 7, mea pāpū maitaʻi te reira manaʻo, nō te mea, tō te Atua hoʻi hinaʻaro ia tātou, i roto, piʻiraʻahia mai tātou mai roto mai i te pōiri, e faʻatupuraʻa te Atua ia tātou, i taua maitaʻi ra nā roto i te ʻohipa tāna hinaʻaro, maori rā te taoʻa hōroʻa tāna i hōroʻa mai te parau nō te hau, nō te aha, nō te faʻafānaʻo atoʻa ra i te tahi pae, ʻia fānaʻo i te parau nō te ora, e hau atu ā, ʻia ora e parahi, i pīhaʻi iho i te Atua i Tiona, e te manaʻo atoʻa tā te haʻapiʻiraʻa tāpati hinaʻaro ra, i paraparau ia tātou inanahi ra. Māuruuru, ā. Nō reira, Mami Carmen, i roto i te haʻapiʻiraʻa hopeʻa tā tātou nō te ʻohipa tāmate, faʻahiti mai te upoʻo parau, hōʻē reo nō rātou e ʻaita e reo. ʻAita i te māramarama rānei te taʻatoʻaraʻa o teie manaʻo nei, hōʻē reo nō rātou e ʻaita e reo. Tē faʻahiti nei ʻo tō Heretai te pene 3 ʻīrava 7, Mami Germaine, tō Heretai, te Ecclésiaste chapitre 3, verset 7. Tē nā ʻō ra i te pāpaʻiraʻa, e taime tō te haʻehaʻa, e taime tō te tīfai, e taime tō te māmū noa, e taime tō te parau. Teie nei, i mua paʻi i teie manaʻo nei, Mami Germaine, ʻua pāpaʻi ʻo Toromona i teie parau nei, e ʻua tano ʻoia e ʻere rā i te mea ʻōhie nō te faʻafaʻahitoraʻa, teie rā ʻia parauhia hia nō te feiā i haʻavīhia te riroraʻa e reo nō rātou, e ʻaita ō rātou e reo, e te ʻimiraʻa ʻia upoʻotiʻa i niʻa i te ʻino, mā te rave i te maitaʻi, e ʻua tiʻa ānei ei ʻĒtārētia, e uiraʻa teie, Māmī Germaine, e hape nā hia tātou i te tahi ra taime i te faʻaea māmū noa ra, i te taime e au tō tātou ra reo ʻia faʻaroʻohia, e uiraʻa teie, Māmī Germaine, e ʻitehia paʻi te mea tātou e ō ai ʻia haʻamamao i tō tātou vaha, e mua paʻi te faʻahitiraʻa tā Toromona. Māmī Germaine. ʻO tāna hoa Toromona i te pāpaʻiraʻa i teie parau i te Tohereta i te pene 3, terā pene parau tāʻatoʻa. Terā rā, te parau ra Pauro e taime tō te māmū noa, e taime tō te parau. ʻUa ʻite tātou e aha te mea tā tātou e māmū noa tō tātou vaha, ʻua ʻite atoʻa tātou e aha te mea tā tātou e parau ra. Nō te mea rā hoʻi ē, mai te peu tē ora ra ʻoe i roto i te Fatu, ʻaita te Atua haʻamāmū tō ʻoe vaha, e parau hoʻi ʻoe te parau, mai tā ʻoe mātau i roto i tā ʻoe tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua. ʻUa faʻaʻitehia mai teie parau i roto i te mau parau pāpaʻi atoʻa ia Toromona. Tē faʻaʻite ra paʻi ʻo teie ʻo Amota i te pene 5 ʻīrava 13. E teie nei e māmū te taʻata paʻari i taua tau ra, e riro hoʻi te reira i te taime ʻino. Mau feiā terā, ʻaita te Atua e faʻanaho tāna parau i roto i te mau feiā tē ora ra i roto i te ʻino. Māmū noa ai tō rātou vaha, nō te mea ʻaita rātou e paʻari i te parau nā te Atua, e auraʻa parau tāʻu parau terā. E aha paʻi tā Ietu e piʻi ia Pauro? Haʻamanaʻo ra tātou terā haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou. Tē parau ra Ietu i roto i te ʻōrama i te iriatuʻi. Te tau tā Pauro haere poro te ʻevaneria terā vāhi, terā vāhi, Pauro mau ʻoire atoʻa tā Pauro e haere. E aha tā Ietu parau i te terā ruʻi, i te ʻōrama? Tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra te Fatu ia Pauro i te ʻōrama i te ruʻi, ʻeiaha e mataʻu, e parau ā, ʻeiaha ʻoe e māmū noa. Nō te mea tei pīhaʻi iho vau ia ʻoe, i roto i tō ʻoe oraraʻa tā ʻoe e haere noa ra. Mea māramarama roa teie parau, Claude. Tātou, eʻita tātou e nehenehe e māmū noa tō tātou vaha, nō te mea ʻua riro tātou ei rāmepa nā te Atua, e rā ānei, Claude, nō te ʻāfaʻiraʻa i tāna parau. Tē vai ra te tahi mau mea e māmū noa tō tātou vaha, tē vai ra te mau parau, e parau noa hoʻi tātou tā tātou e parau ra. Te reira noa te māmā iti. Māuruuru, Māmī, te taeaʻe Alfredo, i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, pinepine i te ʻitehia, te faʻaroʻohia, e ʻia ʻite-anaʻe-hia, ʻua maoro roa. E tē vai nei te feiā ʻo tē hāmani-ʻino-hia nei, e tē vai nei te feiā ʻo tē ora nei i roto i te ʻere, e mai te mea ra, ʻaita roa rātou e tāuʻahia ra. Teie nei, mai roto atu te haʻapiʻiraʻa nā tātou i te poʻipoʻi, e tē hinaʻaro nei te haʻapiʻiraʻa i te faʻaʻite ia tātou, te taeaʻe Alfredo ē, e au ia tātou ʻia riro ei feiā ʻāfaʻi parau nō te mau feiā ʻo tē ora nei i roto i te fifi, te taeaʻe Alfredo. E nō reira, i roto i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou, tē nā ʻō ra paʻi ē, tē parau pinepine nei te mau Teretitiano ē, ʻo rātou te rima, te ʻāvae o Ietu. E nō te piʻiraʻa ʻia tāvini ia vetahi ʻē, mai tā Ietu hinaʻaro. I roto rā i te tiʻaraʻa parau tohu i faʻaʻitehia mai i roto i te Pīpīria, te piʻiraʻa mātāmua roa a te Atua, ʻia riro mai, mai te mau tāne, te mau vahine, ei reo nōna. E ʻia parau rātou mā te iʻoa o te Atua, mā te parau te iʻoa o rātou tā te Atua e hinaʻaro ra e pāruru. E tē faʻahiti nei ʻo Tāvita i te Taramo 146, mai te ʻīrava 6 tae atu i te ʻīrava 10, te taeaʻe Alfredo, alors, Psaume 146, versets 6 à 10. I roto i te ʻāpī 608, tē nā ʻō ra te ʻīrava 6, te taiʻoraʻa. ʻO tei hāmani i te mau raʻi, i te fenua, te tai, i te mau mea atoʻa i roto ra, ʻo tei haʻapaʻo i te parau mau nāna, e a muri noa atu, ʻĪrava 7, ʻo tei faʻatiʻa mai i te feiā hāmani-ʻino-hia, e ʻua hōroʻa mai i te māʻa nā tei poʻia ra. ʻO Iehova tei tātara i tei tāpeʻahia ra. ʻĪrava 8, ʻo Iehova tei faʻaʻaraʻara i te mata o te matapō ra, ʻo Iehova tei faʻatiʻa i te faʻahaʻehaʻahia ra, ʻo Iehova tei hinaʻaro i te feiā parautiʻa ra. ʻĪrava 9, tē faʻaora nei Iehova i te mau taʻata ʻē ra, tē tauturu nei ʻoia i te ʻōtara i te vahine ʻivi ra, ʻāreʻa te haereʻa te paieti ʻore ra, e huri-roa-hia ia. ʻĪrava 10, e vai ariʻi mai ia ʻo Iehova e a muri noa atu, ʻo tō Atua e Tiona, e tae noa atu i te mau uʻi atoʻa ra. ʻAreruia. E, i roto paʻi i te manaʻo tei faʻahitihia e Tāvita i tō Taramo, e aha paʻi tā Tāvita e hinaʻaro nei i te faʻaʻite ia tātou mai roto atu i teie parau? ʻOia, mea tano mai te iho atu manaʻo tā te Taramo mai te peu ʻua nā reira te Atua. I roto i te pāpaʻiraʻa i te Taramo teie nei, e aha paʻi ia tātou. Mai te peu ē, tē piʻi mai ra te Atua ia au paʻi teie hiʻoraʻa tā te Taramo e hōroʻa mai nei, tōna huru i niʻa hoʻi i te feiā veve, e hau atu ā e faʻatupu ʻoia i te mau temeio atoʻa, i te faʻaʻaraʻaraʻa i te mata o te matapō, i tae noa atu atoʻa tōna huru i niʻa i te taʻata parautiʻa. E hau atu ā te parau ra paʻi te parau a te Atua ē, e tae noa atu i tōna hiʻo ʻino ʻore raʻa i te feiā ʻē, tō te Atua terā huru. E tē haʻapiʻi mai ra te reira parau ia tātou. Mai te peu ē tō te Atua terā huru, e faʻaʻite mai ra i tōna aroha, i tōna here, i roto i tōna taʻatoʻaraʻa, mai te hea paʻi tātou. E faʻaea nei tātou i te raveraʻa i te maitaʻi, e nā te Atua tē faʻaʻite mai ra tōna huru terā. Noa atu e te taʻata ʻē, noa atu ā i te mau taʻata e vai ra i roto i te fifi, tōna terā huru. I te tau. Teie nei, e tē piʻi mai ra, e te huru ia hiʻo i te haʻapiʻiraʻa nō tātou i te poʻipoʻi. I te peu tē parau ra ʻoe ʻāraʻa, ʻua riro ana tātou e rima. E mata nō te Atua i te mau vāhi atoʻa, ʻaore rā e ʻāvae. Te hōhoʻa te reira o te ʻĒtārētia, mau huru taoʻa, huru te mau tōraraʻa o te ʻĒtārētia. Teie rā, e tē vai nei tō tātou vaha nō te tuōraʻa, faʻaʻiteraʻa i te fifi, i te hara e ravehia ra. ʻAita e nehenehe tātou e parau. E māmū noa. ʻOia, ʻaita e nehenehe tātou i ʻore e parau. E parau tātou. Mai te peu ē, tē parau mai ra te Atua, te manaʻo, i te vāhi ʻaita e nehenehe teie mau taʻata e parau, nō te mea e hiʻo tātou i teie mahana. Te rahiraʻa o te mau vahine hāmani-ʻino-hia nei, ʻaita rātou e faʻaʻite nei i te mau ʻohipa ʻino e ravehia ra e rātou. Niʻa nei te mau tamariʻi. Nō te mea rā ē, ʻaita e faʻaoromaʻi faʻahou e roaʻa, i reira rātou e tuō ai. Terā rā maoro roa, mai tā ʻoe e parau ra. ʻUa taere roa. E nehenehe e pohe. Teie nei, i roto paʻi i teie mai te huru, tē arataʻi ra teie parau ia tātou i tō tātou oraraʻa peʻapeʻa vārua, mai te hea paʻi tātou. E māmū noa tātou, tō tātou vaha i niʻa i te fifi tā te hara e faʻatupu ra. Roto ānei i terā vāhi, i terā vāhi. ʻAita e nehenehe tā tātou e māmū. Parau mau, i te taime e parau atu i te mau taeaʻe, mau tuahine tō tātou, ʻeiaha paʻi e parauhia. Nā vai paʻi e parau? ʻUa parauhia mai nei te parau, te vāhi ʻaita hōʻē e reo i ʻitehia ra. Nō te faʻaʻite i te fifi, e parau tātou. E tiʻa tātou i niʻa i tō tātou tiʻaraʻa. Terā rā, e arataʻi ra tātou, e arataʻihia ra tātou e te Vārua o te Atua. Tē nehenehe tātou e te tahi taime e rave tātou i niʻa i tō tātou pūai taʻata. E nehenehe atoʻa e fifi tātou, mai te mea i roto i te manaʻo o tātou parau a te Atua e hōroʻa mai ra, ʻia nehenehe tātou ʻia ora e te Atua. I roto i te faʻatītīʻaifaro mai tā tātou parau i ananahi ra, riro tātou e mauhaʻa nō te hau. I ʻō nei, e au atoʻa tātou e faʻaʻite, ʻia au ra. Nō te mea, ʻia hiʻo tātou i te mau perofeta, ʻaita rātou e tuō noa nā roto i tō rātou manaʻo. Faʻaue anaʻe te Atua, e haere hoʻi rātou e tuō i roto i te nūnaʻa, te hara e vai ra, te ʻino e vai ra, e ravehia ra e rātou. ʻAita te Atua e māmū, mea nā roto i tōna mau perofeta, e au tātou i teie mahana. I te taime tē tāpiri nei te taʻata i te mata. Tē parau hoʻi te Teretetiano i te fifi e tupu ra i terā vāhi, i terā vāhi. ʻAita e parau nō te mea e fētiʻi māua. E fō e parau. Fō faʻaʻite. Nō te mea te parau nā te Atua terā e au ʻia faʻaʻitehia. ʻAita e nehenehe tātou e tauturu i te reira taʻata i roto i te hara tāna e rave ra. E pātoʻi rā tātou iāna te hara tāna e rave ra. Nō te mea, te mea tā te Atua e hinaʻaro ra, ʻia parauhia te hara i ravehia. ʻEiaha te tahi mau tiara ra e ravehia ra. Nō te aha, nō te faʻaora i te taʻata e vai ra i roto i te mau vāhi atoʻa. Te mau feiā riʻiriʻi, te aha, mea rahi te mau ʻohipa ʻino e ravehia nei i niʻa ia rātou. Nō te mea, ʻaita rā e taʻata e parau, nō te mea, ʻua parauhia e taʻata noho ʻore. ʻAita e parau, e vaiiho noa ia na. Vaiiho noa ia na. Nā vai paʻi e parau nōna? E vai noa ia na. E nehenehe ʻōna e pohe tōna oraraʻa tino, nehenehe ʻōna e roaʻa i te maʻi, nehenehe atoʻa tōna oraraʻa pae vārua e pohe atoʻa. I te peu ʻaita tātou e parau. Nō te mea, i roto i te faʻahitiraʻa e hiʻo tātou i te manaʻo o Hezekia pene 3. Tē nā ʻō ra paʻi te parau, ʻia rave noa atu paʻi te hōʻē taʻata i te hara. ʻIa ʻore anaʻe e parauhia. E tītau mai te Atua. Te hoʻo. Te hoʻo, mai te peu e pohe te reira taʻata. Nō reira, i roto i teie mau ʻohipa e tupu nei i teie mahana. Manaʻo ra i tā tātou faʻanahoraʻa e parau, e tī nā, ʻati ra, ʻua ravaʻi. E au tātou ʻia parau te reira mau. ʻAita au e parau ra ē, ʻeiaha tātou e haere i roto i te mau, ʻoia. I te mau vāhi e tiʻahia e tātou, e parau tātou. Nō te mea tē ʻūʻana noa atu ra te fifi e tupu nei i teie mahana. Nō niʻa i te hāmani ʻino ra anaʻe i roto i tō rātou ʻutuāfare, te mau vahine, te mau tamariʻi. Pēnei te mau tāne, mau tāne paruparu tē hāmani ʻinohia ra atoʻa e tā rātou mau vahine. E au rā te reira mau ʻohipa, ʻia faʻaara, ʻia faʻaʻite. ʻIa faʻaʻite. ʻIa faʻaʻite. I te nehenehe e vaiiho noa mai terā, ā? Nō reira, Mami Carmen, i roto i teie ao tā tātou e ora nei, e ʻere noa i rāpae au, i roto atoʻa i te ʻĒtārētia, Mami Carmen, tē ʻite atoʻa ra te mau fifi o tē tupu mai. ʻIa nehenehe paʻi te parau tiʻa ʻia faʻaʻitehia. Nō te mea, i roto i tō tātou oraraʻa, ʻaita te Atua i hāmani i te taʻata ʻia hāmani ʻinohia, ʻia pohe, ʻia nehenehe rā ʻia ora. Tē faʻaarahia mai ra e niuniu tā tāua, Mami Carmen. Alo? Alo, ʻia ora na. E, ʻia ora na taeaʻe. E, ʻia ora na, ʻoutou e toru. Terā hoʻi tā parau ra, ʻia faʻaʻitehia paʻi. I roto i te ʻApokarupo, ā? E pene 3 mea rahi. Mai tā paʻi tā Mami Carmen parau ra, tē tāvevo noa ra tō ʻoutou reo, tē faʻaʻite noa ra ʻoutou te mau nūnaʻa atoʻa, te mau reo atoʻa. Terā paʻi parau ē, ā? Il disait d'une voix forte : Craignez Dieu et donnez-lui gloire, car l'heure de son jugement est venue, et adorez celui qui a fait le ciel, la terre, la mer et les sources d'eau. Tā ʻoutou e parau noa ra, e nō te aha ʻoutou e parau ra, nō te mea, e hoʻi nei mai i te haʻavāraʻa, ā? Terā mau feiā ʻaita i roaʻa te parau. E pohe rātou, teie nei tō rātou toto. Topa ia nei ʻoutou. E nā ʻō ra paʻi tō te ʻApokarupo ē, chapitre 18, verset 7. Et j'entendis du ciel une autre voix qui disait : Sortez du milieu d'elle, mon peuple, afin que vous ne participez point à ses péchés et que vous n'avez point part à ses fléaux. Teie nei mau feiā e faʻaroʻo ra ia ʻoutou, e faʻaroʻo maitaʻi, e rīpēti pahu. Tae nei mai terā mahana o te haʻavāraʻa. Mai te peu ʻaita ʻoutou i, mai terā e parauhia ra ʻō nei. Haere paʻi i rāpae. ʻO terā ʻĒtārētia e parauhia ra, haere rāpae terā ʻĒtārētia. Terā paʻi e uaina o te faʻaturi, ā? Terā haʻapiʻiraʻa ia e tītano, terā mau haʻapiʻiraʻa haʻapaʻoraʻa ʻore. Tā ʻoutou ia e parau noa ra, pauroa te mau mahana atoʻa. Tā Mami Germaine parau ra, tē tāvevo noa ra, tē tāvevo noa ra, tē faʻaara noa ra ʻoutou te nūnaʻa. Teie nei tē vai ra hoʻi e ʻua faʻaroʻo, tē vai ra hoʻi e ʻaita i faʻaroʻo. Teie nei, i terā ia mahana e hoʻi mai Ietu ra, e reira ia e tuhia e te faʻataʻahia te māmoe, e te puaʻanihi. Terā noa māmā noa iti, e tō māmā, māuruuru. Māuruuru, ā? Nō teie manaʻo iti, nō reira, Mami Germaine. E hoʻi mai ā vau i niʻa i te manaʻo o teie haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, te faʻahiti roa i rāveʻa nei, tē vai nei te ʻohipa ʻino tē tupu nei i roto i te ʻĒtārētia, tē vai atoʻa ra i rāpae. Teie nei, mai roto atu te haʻapiʻiraʻa nā tātou i te poʻipoʻi, ʻeita tātou e nehenehe e vai muhu noa. ʻEre, e ʻoia tātou ʻia faʻaʻite e teie mau fifi nei, tē vai atoʻa ra rā te mau taʻata, ʻeita paʻi, e te pūai e matara mai mai roto mai ia rātou, ʻia nehenehe e ʻia ʻaʻitehia te hape e ravehia. E nō reira, ʻua hōroʻa mai te Atua i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou, ʻia nehenehe tātou, noa atu tō tātou iti, noa atu e ʻaita tātou i rahi, e au ia tātou ʻia faʻaʻite i te mau ʻino e faʻatupuhia ra. E nō reira, i roto i teie pene 58 i te ʻīrava 1, Māmī Germaine, e tae atu i te ʻīrava 3, ara, Ésaïe 58, verset 1 jusqu'au verset 3. Tē nā ʻō ra paʻi ē, e piʻi hua, ʻeiaha e faʻaherehere, e faʻateitei i tō reo mai te pū ra, e faʻaʻite i tōʻu ra mau taʻata i tā rātou hara, e te ʻutuāfare o Iatopa i tā rātou parau ʻino. ʻĪrava 2, ʻo vau nei rā tē ʻimi mai ra ia rātou i terā mahana, i terā mahana, e ʻia ʻite hoʻi rātou i tāʻu ra parau, e tō rātou hinaʻaro. Mai te fenua i rave i te parau tiʻa ra, e ʻaore i faʻaruʻe i te haʻapaʻoraʻa a tō rātou Atua ra, tē ui mai ra hoʻi rātou iāʻu i te haʻapaʻoraʻa, e ʻo te parau tiʻa ra, e mea hinaʻaro nā rātou i te fātata i pīhaʻi iho i te Atua. ʻĪrava 3, ʻeiaha mātou i haʻapae ai i te māʻa e ʻaore, faʻaea tā tātou taiʻoraʻa i te ʻīrava 2, Māmī Germaine. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe i mua i teie manaʻo nei, e piʻi hua, ʻeiaha e faʻaherehere. E reira hoʻi, Claude, māuruuru terā manaʻo iti. Tā ʻoe paraparau mai ra i tā tātou parau ʻĒtārētia. ʻIa ʻite tātou te mau ʻohipa hape i roto i tā tātou parau mau ʻĒtārētia. E te nehenehe tātou e māmū tō tātou vaha, e hoa ʻia parau. E parau rā tātou, nō te mea, mea rahi te mau faʻature i roto i te ʻĒtārētia a te Atua, e au ia tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi i te reira. E te nehenehe tātou e māmū nō tō tātou vaha, e hoa ia tātou e parau. Te parau ra paʻi ʻo Mōte, te Teuteronome pene 13 ʻīrava 4, ʻo tō ʻoutou Atua ra ʻo Iehova tā ʻoutou e peʻe, ʻoia tā ʻoutou e mataʻu, e tāna ra mau parau te haʻapaʻo, e faʻaroʻo hoʻi tōna reo, e haʻamori hoʻi iāna, e ʻoia tā ʻoutou e ʻati maitaʻi atu. I roto i teie ʻīrava 1, tē piʻi noa mai ra te Atua, i roto i te mau parau atoʻa tā Itaia e pāpaʻi ia tātou teie mahana. ʻEiaha e faʻaherehere, e faʻateitei i tō ʻoe reo mai te pū ra. Faʻaʻite i tōʻu nā mau taʻata i tā rātou mau hara, e te ʻutuāfare o Iatopa, e tā rātou parau ʻino atoʻa. Tātou teie mahana, Claude, i roto i tā tātou ʻĒtārētia, tē ʻite nei tātou te mau mea te hape ra tā te taʻata rave ra. ʻUa manaʻo rātou e te mea tā rātou e faʻanaho i roto i te ʻĒtārētia a te Atua ē. Faʻatupu noa ai rātou i te mea tā rātou e ʻōpua, ʻaita rātou e nā ʻō ra ē, teie faʻanahoraʻa e faʻanaho i roto i te mau ʻĒtārētia atoʻa, nā te Atua ia te reira. Hōʻē taʻata hara, tē ʻite ra ʻoe ē tē topa noa atu ra ʻoia, e aha ia tā ʻoe e pērā, e paraparau, Claude, e ʻite tātou e māmū nō tō tātou vaha. E tātara noa atu ʻo tōʻu parau te tōʻu ʻutuāfare. Tāʻu parau tamariʻi, e rave rahi mau parau tāʻu parau ia rātou. ʻEita e māmū tōʻu vaha, e parau ai ia rātou te mau hape tā rātou e rave ra. Faʻahoʻi tō rātou oraraʻa Teretetiano mai tā rātou e mātau i roto i tā rātou ʻĒtārētia. Teie nei, tē parau noa atu ʻoe vaha, ʻaita ʻoe e māmū ra, haere noa, haere noa, nehenehe ʻoe e paraparau noa, haere noa. Te mea pure a te poʻipoʻi 10, te mea pure a te avatea, te ahiahi 10, Claude. ʻAita ʻoe e māmū ra, tē parau noa aʻe tō ʻoe vaha nō ia rātou, nō te mea, ʻua ʻite tātou te mau arataʻiraʻa tā te Atua arataʻi ia tātou, i tō tātou oraraʻa. Te reira noa te māʻa manaʻo iti. Māuruuru, Māmī Germaine. Te taeaʻe Alfredo, roto te mau ʻīrava i muri mai, mai te ʻīrava 3 tae atu i te ʻīrava 7, te taeaʻe Alfredo, te pene 58 te puta Itaia, Ésaïe 58, verset 6, verset 3 à 7, tē faʻahitihia nei, te taeaʻe Alfredo, te parau nō te haʻapaeraʻa māʻa. I mua paʻi i te mau fifi fārereihia nei i ō tātou nei, i rāpae au mai, ʻua riro tātou ei feiā ʻāfaʻi parau, ʻia nehenehe teie mau feiā e fifi nei, ʻia faʻaʻitehia tō rātou fifi. ʻEre? E ʻia tauturuhia rātou. Teie nei, i roto rā i te pāpaʻiraʻa a Itaia, tē nā ʻō ra paʻi Itaia i te ʻīrava 3 ē, e aha mātou i haʻapae ai i te māʻa e ʻaore ʻoe i hiʻo mai? E uiraʻa teie, e te taeaʻe Alfredo, i faʻahaʻehaʻahia ai tō mātou vārua, e ʻaore ʻoe i haʻapaʻo mai. E inaha i te mahana e haʻapae ai ʻoutou i te māʻa ra, tē ʻoaʻoa ra ʻoutou, e tā ʻoutou mau ʻohipa i faʻaue ʻia ravehia ra, e ʻua tītau ʻoutou e ʻia hope roa. ʻĪrava 4, inaha tē haʻapae na ʻoutou i te māʻa, ei mārōraʻa, ei tamaʻiraʻa, e moto i tō ʻoutou rima e rave ʻino, ʻeiaha ʻoutou e nā reira i te haʻapaeraʻa māʻa, mai teie nei mahana e te faʻateiteiraʻa i tō ʻoutou reo i niʻa aʻe ra. ʻĪrava 5, mai te reira ānei te haʻapaeraʻa māʻa hinaʻaro ʻorehia e au ra, ʻia faʻahaʻehaʻa te taʻata i tōna vārua i te mahana hōʻē nei, e ʻia piʻo aʻe nei tōna upoʻo i raro mai te ʻohi, e ʻia vauvau i tōna roʻi i te ʻahu ʻoto e te rehu auahi. E ʻua parau aʻe nei ʻoe i te reira i te haʻapaeraʻa māʻa, e mahana au nā Iehova. ʻĪrava 6, e ʻere aʻe nei teie te haʻapaeraʻa māʻa hinaʻaro nāʻu ra, e ʻia tātara te ruʻuruʻu ra o te ʻino, e ʻia haʻamaʻiri i te hōpoiʻateiaha ra, e ʻia tuʻuhia tei neneʻihia e te hāmani ʻino ra, e ʻia ʻōfatihia e ʻoutou te mau tūtō atoʻa ra. ʻĪrava 7. E ʻere ānei ʻia tufahia tā ʻoe māʻa i te feiā i poʻia ra, e ʻia arataʻi te taʻata riʻi i ʻati ra i tō ʻutuāfare, e ʻia ʻite ʻoe i te veve ra, ʻia faʻaʻahu atu ʻoe, e ʻeiaha ʻoe e tāpuni i tō ʻoe ihora hoʻi tino? Taeaʻe Alfredo, e aha teie mau uiraʻa i mua i te haʻapaeraʻa māʻa, ʻia nehenehe e tauturu ia tātou, nō te tautururaʻa i te mau feiā e roʻo nei i te ʻati? ʻOia, tē taʻa ra ia tātou, tō te manaʻo tā Itaia e hōroʻa mai ra, haʻapāpū ra ia tātou, te haʻapaeraʻa mau, māʻa mau paʻi. Te reira paʻi maori rā, e ʻere noa nō te oraraʻa i roto i te hape. Te haʻapaeraʻa māʻa mau, e tē hōroʻa mai ra te Atua i te hiʻoraʻa, e mea nā ʻō te haʻapaeraʻa. ʻIa hiʻo nei rā tātou i roto iho i te manaʻo, tā te parau a te Atua, e te parau ra paʻi, e aha mai mātou i haʻapae ai te māʻa. ʻAore, tē nā ʻō ra hoʻi, ʻaore ʻoe i hiʻo mai ia mātou. Te auraʻa ʻaita ʻoe i tāuʻa mai ra ia mātou. Mea, tē hōroʻa mai ra paʻi te haʻapiʻiraʻa i ʻō nei, i roto i teie uiraʻa tā rātou e ui ra. Nō te mea i roto hoʻi i te ʻīrava 2, mea haʻapāpū ra tē nā ʻō ra paʻi ē, tē ui mai ra hoʻi rātou iāʻu, i te haʻapaʻoraʻa i te parau tiʻa. E mea hinaʻaro hoʻi nā rātou i te haʻafātata i piʻi hoʻi iāʻu. Teie, nehenehe paʻi te oraraʻa i ʻitehia ra i roto te hōhoʻa tāʻu e hiʻo ra, e nehenehe paʻi e haere, te tahi taime e ora e te Atua, e te tahi taime e te ora, i te oraraʻa o teie ao, i roto, pārahi ra i roto i te hara. E hau atu ā, te hinaʻaro tītau mai ra te Atua ia rātou, te parau paʻi nō te haʻapaeraʻa māʻa, e ʻere paʻi mai terā e hiʻo-noa-hia atu ra e te Atua, e rave i te reira huru haʻapaeraʻa māʻa, te motoraʻa pauroa i roto. Te haʻapaʻoraʻa ʻore raʻa, haʻavīraʻa i te mau taʻata atoʻa. Nehenehe atoʻa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, tē vai ra te feiā navaʻi ʻore. Te haʻahepo atoʻa ra e rātou i roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa o te oraraʻa. Pēnei paʻi, ʻere paʻi i roto i te fare pure, mea i roto paʻi i tō rātou oraraʻa tōtaiete. Tē rave atoʻahia ra te reira. ʻAore e ʻere mea nā reira. Maori rā, te haʻapaeraʻa mau, maori rā, te parau ra paʻi i roto i te ʻīrava 6, ʻo te faʻaruʻeraʻa, te vaihoraʻa i te reira mau mea ʻiʻino. E te haʻapaʻoraʻa i te feiā e vai ra i roto i te fifi. Te reira te haʻapaeraʻa mau, tā te Atua e hinaʻaro ra. ʻEiaha rā mai tā rātou e manaʻo ra ē, i roto i tō rātou oraraʻa, e manaʻo e tiʻaturi i te Atua. Nō te mea te parau ra hoʻi paʻi tā tātou parau, tē ui mai ra rātou ē, nā hea paʻi te haʻapaʻoraʻa i teie mau parau. E te hau atu ā tē nā ʻō ra paʻi, mea hinaʻaro hoʻi nā rātou i te haʻafātata i piʻi hoʻi i te Atua, te auraʻa. E fēfea teie ʻo te ʻite, te faʻanahoraʻa a te Atua. Tō rātou oraraʻa paeʻau vārua i roto i te haʻapaeraʻa māmā e roa atu ia. E roaʻa te tahi te maʻa tāpitoraʻa te parau ra hoʻi paʻi i roto i tā tātou ʻīrava. E nā ʻō ra e riri atu, e aha atu ā, e tāʻiri atu i te tahi, e aha atu ā te tahi o te mau faʻanahoraʻa e ʻitehia mai. Nō te mea i roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, e ʻitehia ra, mea rahi, nō te mea i roto i te faʻaʻiteraʻa i roto hoʻi i teie pene, tā tātou e taiʻo mai nei pene 58, e tē ʻite-atoʻa-hia ra te reira huru o ʻĪteraʻera. ʻO te mau taʻata atoʻa i roto i te ʻīrava 50, i roto i te pene 57, tō rātou huru. E tē hinaʻarohia ra, muri rā, nā mua roa, ʻia ora paʻi. I te peu e hara tē vai ra i roto i te oraraʻa o te nūnaʻa, ʻia faʻaʻitehia te reira hara. E nō te oraraʻa i roto i te haʻapaeraʻa māʻa, e ora ia au i te hinaʻaro o te Atua. ʻEiaha rā i niʻa i terā hinaʻaro e manaʻo haʻapae noa i te māʻa, ʻa tāmau noa i roto i te hara. Mā te ʻore e ani i te Atua e tauturu mai, ʻia tātahi, ʻia vaiiho, faʻaitoito i te vaiihoraʻa i te hara. E aha atu ā, te aniraʻa i te Atua, faʻaitoito mai, e nāhea vau i teie mau taʻata riʻiriʻi i roto i tōʻu oraraʻa. E tāmau noa nei au i te faʻahepo, e te rave i te manaʻo o te reira te mau mea e faʻahiahia aʻe, e manuia aʻe te mau faʻanahoraʻa i roto i te oraraʻa, muri rā, i roto i te haʻapaeraʻa māʻa, te reira, te tātahiraʻa, aniraʻa i te Atua. I te Atua, ʻia faʻaitoito i roto i te hara e vai ra, e ʻitehia ra, ʻia vaiiho, ʻia ora rā, i roto i terā oraraʻa pāpū, e te auraro maitaʻiraʻa i te faʻanahoraʻa a te Atua, tā te Atua e hōroʻa. Nō te mea, ʻia hiʻo tātou i teie manaʻo, ʻia ʻore anaʻe te parau ra hoʻi paʻi i roto i te faʻahitiraʻa, nō te mea e tiʻa mai te Atua i niʻa i tōna tiʻaraʻa, e haʻavā i terā huru. Nō te mea i roto i te manaʻo, e haʻapāpū mai ra ia tātou, nō te mea, te parau tiʻa tā te Atua, e tiʻa mai ʻoia mai te peu e taʻata, e ora i roto i te faʻanahoraʻa pāpū, i roto i tāna haʻapaeraʻa māʻa, e tiʻa mai te parau tiʻa i mua iāna. Aha atu ā, e arataʻihia te reira huru oraraʻa e te Atua i roto i te mau taime atoʻa. E tē haʻapāpū mai ra ia tātou, tō te Atua terā hinaʻaro ia tātou, ʻia nehenehe te taʻata atoʻa ʻia ora i roto i te faʻanahoraʻa, tītauhia mai ra te Atua ʻia faʻaʻite e vai ra te hara i roto i te oraraʻa. Parau mau i te mau taime, nō te aha paʻi te taʻata i haʻapae e ora i roto i te parau nō te haʻapaeraʻa māʻa. E tumu ia. E tumu. ʻEita tātou e rave i te tahi haʻapaeraʻa māʻa mai te reira noa. Mea faʻanaho noa mai terā. Parau mau i te mau taime, e tē ʻāfaʻi mai nei tā tātou pū faʻatere, i te mau taime mau tāpati haʻapaeraʻa māʻa. Nei, ʻua tāpurahia te parau nō te haʻapae. E au tātou, nā mua roa tae i te reira mahana, e ʻite e aha te mau ʻohipa. E aha te tumu. E aha te tumu, e aha atoʻa te mau ʻohipa i te hia, e mai te hia te oraraʻa o te ʻĒtārētia. E tē vai nei te mau faʻanahoraʻa e au e faʻaʻāfaro. Faʻaʻāfaro i mua i te Atua, ʻeiaha e faʻaʻāfaro i te taʻata, e taʻata noa. ʻIa faʻaʻāfaro, ʻia tuʻuhia te reira mau parau, ʻia tuʻuhia te reira mau mea i mua i te Atua nō te faʻaʻāfaro i te fifi e vai ra. E ʻore anaʻe, e tāmau noa hoʻi te oraraʻa o te ʻĒtārētia, vai noa mai te reira, e vai ra te hara, ʻaita rā e parauhia. ʻAita e faʻaʻite nō te mea rave rahi, ʻo vāhi atoʻa, e ʻitehia ra te reira fifi. E vai noa te mau taʻata i roto i te hara. E nehenehe e tiʻa atoʻa mai e rave i te ʻohipa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, ʻaita e tonohia ra, e parau atu terā, tē vai ra te hara e ravehia ra. ʻIa faʻatītīʻaifaro te reira mau ʻohipa. Pēnei aʻe tē vai ra te mau ʻohipa, ʻaita e tano ra i roto i te hiʻoraʻa, tāpuni noa hia te reira mau ʻohipa. E au te reira mau ʻohipa ʻia faʻaʻitehia. ʻIa tuʻuhia i niʻa i te ʻāfa nō te mea e ʻere ʻo tātou te Fatu, te parau o te ʻĒtārētia ʻo Ietu, te upoʻo o te ʻĒtārētia, nā Ietu te ʻĒtārētia. Mai te peu e te parau ra te haʻapiʻiraʻa tāpati ē, mai te peu ʻua riro nā te vā te rima e aha, e mōhia, e ʻohiparaʻa nā te Atua, e te tahi taime, mea nā hea e vaiiho noa tātou, te tahi te mau vāhi e tē vai ra te fifi, ʻeiaha tātou e parau, ʻoia. E tiʻa tātou, e parau tātou i te fifi e vai ra i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Nō reira, Mami Germaine, i roto paʻi i teie haʻapiʻiraʻa tā tātou, tē faʻahiti nei i te manaʻo ē, i te tau o te mau perofeta, nō e paraparau mai te Atua mai roto mai rātou. E ʻaita te taʻata e ʻanaʻanatae roa i te piʻiraʻa a te mau perofeta, nō te parau tiʻa. I roto i teie haʻapiʻiraʻa nā Itaia i te pene 58, Mami Germaine, ʻia nehenehe te reo o te Atua ʻia ʻitehia, ʻia faʻaroʻohia, e ʻia haʻapaʻohia, Māmī Germaine, tē faʻahiti nei i te ʻīrava 8, e tae atu i te ʻīrava 10 nō teie pene 58, Ésaïe 58, versets 8 à 10, tē nā ʻō ra te ʻīrava 10. I reira tō ʻoe māramarama e pūroro noa mai ai mai te poʻipoʻi ra. E ʻati vave hoʻi tō ʻoe ra mau puta, e nā mua hoʻi tō parautiʻa iā ʻoe i te haere, e te hanahana o Iehova tē peʻe mai iā ʻoe ra. E ʻīrava 9, e parau ʻoe i reira, e nā Iehova e parau mai, nā ʻoe e tiʻaoro, e nāna e parau mai ē, inaha, teie au. ʻIa faʻaruʻe ʻoe i te tuto i roto iā ʻoe ra, i te tohuraʻa i te rima, e te parau ʻino ra. ʻĪrava 10, ʻia hopo mai ʻoe i tā ʻoe māʻa nā te poʻia ra, e paʻia aʻera te taʻata i roʻohia i te ʻati ra, i reira tō ʻoe māramarama e hiti mai ai i roto i te pōiri, e tō ʻoe ra pōiri e riro mai i te avatea ra. Māmī Germaine. Teie te haʻapaʻoraʻa, e te hinaʻaro o tō tātou Atua, ʻia nehenehe e tātou, ʻeiaha noa e riro ei upoʻo, ei vaha, ei ʻāvae, ei rima, nō te tautururaʻa i te mau feiā e roʻohia nei i te fifi, ʻia nehenehe atoʻa rā te Atua ʻia paraparau mai, mai roto mai ia tātou, ʻia nehenehe e tātou ʻia ʻati atu i niʻa iho i tō tātou Atua, mai tā te taeaʻe Alfredo i faʻahiti i reira aruʻe, e hou tātou e paraparau ai, e ani tātou i te Atua nā roto i te pure, mai tā tātou i haʻapiʻi i te roaraʻa o te hepetoma, e ʻia nehenehe te hinaʻaro o tō tātou Atua ʻia faʻatupuhia. Māmī Germaine. Nō, ʻaita e terā parau tā Itaia e parau ra i te Atua. ʻAore rā tā te Atua e parau ra ia Itaia. Mea rahi te mau uiuiraʻa tā tātou e uiui nei. E mea rahi atoʻa tā tātou mau ʻōpuaraʻa i ʻōpua i tō tātou oraraʻa. Mai te peu ē tei roto tātou ia Ietu ra. Pauroa te mau parau moʻa atoʻa tā tātou e paraparau, e parau mau anaʻe. Tē nā ʻō ra paʻi ē teie parau te Zekaria. Zekaria te pene 7 ʻīrava 8, e 9, ʻīrava 9 i te 10, tē nā ʻō ra. ʻUa tae mai ra hoʻi te parau a Iehova ia Zekaria, nā ʻō mai ra. Tē parau mai ra Iehova Sabaota ra, nā ʻō mai ra e haʻapaʻo na i te parau mau i te au ra. E faʻaʻite atu i te hāmani maitaʻi i te aroha te taʻata atoʻa i tōna iho ra taeaʻe. E te vahine ivi, e te ʻōtare, e te taʻata ʻē, e te veve, ʻeiaha e hāmani ʻino, ʻeiaha hoʻi e manaʻo i te ʻino i tō ʻoutou ʻāʻau, i te taʻata atoʻa i tōna iho taeaʻe. Hāmani maitaʻi rā tātou tō tātou mau taeaʻe iti. Mai tā te Atua e haʻapiʻi ia tātou. Te uiraʻa, e ui māʻitihia tātou. Tē nā reira ra Petero 1 te pene 2 ʻīrava 9. E ui māʻitihia ra ʻoutou e tahuʻa riʻi, e nūnaʻa moʻa e feiā hoʻohia. ʻIa faʻaʻite hua ʻoutou i tōna maitaʻi, te parau ia ʻoutou i roto i te pōuri, ʻia tae i tōna ra māramarama ʻumerehia. Claude, teie haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou. E parau teie nō te feiā tei ʻere ra i te parau nā te Atua. Haʻamāramarama mai ra te Atua i tāna parau. Niʻohi ānei ia Zekaria, ia Itaia, e niʻohi ānei ia Petero mā, pauroa te mau parau atoʻa tā tātou e tātara, e ʻo ia tātou i ora maitaʻi. Faʻaʻite tātou te parau mau i niʻa i teie mau feiā tei ʻere ra. Nō reira tō rātou parau ai ē, ʻaita, e nāhea parau, e ʻatutu noa i te parau te faufaʻa tahito, i te faufaʻa ʻāpī. ʻAtutu noa te parau nō teie mau feiā. Hinaʻaro te Atua ʻia ora atoʻa rātou, mai ia tātou i ora ra i roto i te Mesia. Terā noa tōʻu manaʻo i te Claude, te haʻapiʻiraʻa tāpati. Māuruuru. Te faʻaroʻo mai ra Niniu tā tātou. Allô ? Allô ? Oui, bonjour. Hey, bonjour. C'est Claude ? Oui. Et tu sais qui c'est qui est à l'appareil ? Non, peu importe. Hein ? Non, non, je sais pas. C'est Ruby. Ok. Et Ruby. Oui. C'est Claude. Bonjour. Allez. Bonjour, Ruby. Bonjour. Eh ben, tu sais, je t'admire, hein. J'écoute toujours LVDL. Oui. Eh ben, attends, attends, je ferme là. Oui, baisse un peu ta radio. J'ai éteint. Je t'admire, Claude. Avec tout ce que tu fais le matin à la LVDL et ce que tu parles, eh ben, je t'admire. Eh ben, j'ai envie de connaître Mamie Germaine. J'ai envie de connaître cette dame parce que elle est bien. Quand je l'entends, elle connaît sa Bible, elle connaît, elle connaît, elle connaît, et j'ai envie de parler avec elle. Oui, ok. Mamie Ruby, comme on n'a pas beaucoup de temps, oui, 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 appelle-moi tout à l'heure pour, hein, appelle à travers la radio, hein, pour qu'on fixe un rendez-vous. Merci, merci. Merci, merci, Claude. Et si tu as une question à poser, pose la question, sinon, ben, on se verra après. Oui, oui. Oui, je t'appelle. Ok, appelle à la radio après, hein, l'émission. Oui, oui, oui. Voilà, voilà. Ok, merci, hein. À tout à l'heure. Voilà, te taeaʻe Fredo, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa te parau nō te hōʻē reo nō rātou e ʻaita e reo, e ʻia nehenehe paʻi te parau ia a te Atua ʻia faʻaʻitehia i roto i te nūnaʻa atoʻa. ʻEiaha i roto noa i te feiā faʻaroʻo anaʻe, i roto rā i te mau nūnaʻa atoʻa, te feiā i rāpae au, ʻia nehenehe te parau tiʻa a te Atua ʻia faʻaʻite, ʻia ʻitehia i roto i te mau taʻata atoʻa. E tē faʻahiti nei ʻo Petero 1, te pene 3, te ʻīrava 17, te taeaʻe Fredo, e tei rahi roa tō tātou taime, alors, 1 Pierre chapitre 3, verset 17, tē faʻahiti ra te ʻīrava 17 ē, e mea maitaʻi hoʻi, ʻia tiʻa i te Atua, ʻia pohe ʻoutou i te parau maitaʻi, ʻeiaha i te parau ʻino. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Fredo, i mua paʻi i te hinaʻaro o tō tātou Atua? ʻIa nehenehe tātou ʻia riro ei mau feiā ʻāfaʻi parau, ei vaha nōna, ei ʻāvae, ei rima nōna, nō te tautururaʻa hoʻi rā, feiā e ora nei i roto i te fifi. ʻOia, e tē pāpū ra hoʻi ia tātou i roto i te manaʻo paʻi tā Petero e hōroʻa mai ra. Mea haʻapāpū maitaʻi hoʻi Petero, mea au aʻe, i roto paʻi, mai te huru e feiā tātou, i roto i teie manaʻo tā Petero e parau ra, mai te peu e feiā tātou ʻo tē ora ra i roto i te Atua, ā? E tē nā ʻō ra hoʻi paʻi mea au aʻe ia tātou ʻia, mea nā hea parau, ʻia māuiui, ā? Nō te mea tō te Atua terā hinaʻaro. I te raveraʻa o tātou i te maitaʻi, nō te mea, ʻaita hoʻi te Atua e māuruuru ia tātou ʻia rave tātou i te ʻino. Tō te Atua hinaʻaro ʻia rave tātou i te maitaʻi. Nō te mea ʻua ʻite tātou, tō te Atua terā hinaʻaro, e faʻaʻite mai ra te reira ia tātou, ʻia tāmau ā tātou i te rave i te maitaʻi. Nō te mea, mea pāpū maitaʻi hoʻi te manaʻo tā Petero e parau ra, ʻia ʻore anaʻe rā tātou e rave i te maitaʻi, ʻua ʻite tātou e aha tōna hopeʻa ra, e pohe tātou. E pohe tātou i terā ʻino tā tātou i rave. E pohe tātou i te pohe o te mau taʻata ʻo tei ʻore i tauturuhia. Mai tā Ieremia i faʻahiti i te pene 33, feiā faʻaroʻo mai nei, Ieremia te pene 33, mai te ʻīrava 6, haere atu i te ʻīrava 10. ʻOia, mea pāpū maitaʻi hoʻi te manaʻo, nō te mea i roto hoʻi i te hinaʻaro o te Atua, e māuiui tātou nō te aha? E ʻere nō te parau e maʻi, nō te maʻi. Māuiui rā tātou nō te ʻino e vai ra. E tē faʻatupuhia ra i te mau taʻata. I niʻa ia rātou. Nehenehe atoʻa i niʻa ia tātou. E tē ʻite ra ia tātou, nō te mea, ʻo te hinaʻaro te reira o te Atua. Tō te Atua terā hinaʻaro. Mea au aʻe nā te Atua ʻia tupu te reira mea i roto ia tātou, i roto hoʻi i te reo farāni, mea pāpū maitaʻi i te reo, i te reo farāni. Tē nā ʻō ra e ʻinei e terā ra, nō te faʻatupu ra i te maitaʻi, ʻeiaha rā nō te rave e faʻatupu i te ʻino. E tē taʻa ra ia tātou tō te Atua terā hinaʻaro. Mai te peu e mōhia tātou nā te Atua i roto i te reira hiʻoraʻa tā Pauro, tā Petero e parau ra, e faʻatupu ia tātou i te hinaʻaro o te Atua. Parau mau, e ora ia tātou mai ia Ietu e haere mai i roto i teie ao. ʻUa haere mai Ietu e māuiui nō vai? E māuiui nō te feiā hara. Nō te hara e vai ra, i ravehia, e te tumu atoʻa ia ʻoia i pohe ai, e pohe ʻoia i te hara tātou taʻata atoʻa. Nō te, ʻua rave ʻoia i roto i tōna oraraʻa i raro nei, mā te ʻore i rave i te hara, ʻua rave rā ʻoia i te maitaʻi, nō te faʻatupu i te hinaʻaro o te Metua, ʻo te piʻi atoʻahia mai ra ia tātou, ʻia nā reira atoʻa tātou i roto i tō tātou oraraʻa. E pohe Teretetiano tō tātou, ʻeiaha rā e pohe mai tō teie mau taʻata, ʻo tē tāmau noa nei i roto i te hara. Te auraʻa, e mau tamariʻi anaʻe tātou nā te Atua, e ora ia tātou i roto i terā hinaʻaro tā te Atua e, nō te faʻaoraraʻa ia te tahi o te mau taʻata e vai ra i roto i te fifi. Mea pāpū maitaʻi te manaʻo tā Petero e hōroʻa mai ra nō tātou. Nō te poto o te hora, Mami Germaine, i roto paʻi i te Ruta i te pene 6 i te ʻīrava 20, dans Luc chapitre 6, verset 20, ʻua tono te Atua, ʻua tono Ietu i tāna mau pipi, nō te haere i poro i te ʻevaneria mure ʻore, i roto i te mau nūnaʻa atoʻa, te mau taʻata atoʻa, te feiā atoʻa, e ora nei i teie ao. E tē faʻahiti nei Luc chapitre 6, verset 20, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa ē, ʻua hiʻo atura tāna mata i tāna ra mau pipi, e ʻua parau atura, e ao tō ʻoutou e te haʻehaʻa, nō ʻoutou hoʻi te pātireia o te Atua ra. E te feiā atoʻa e rave i teie tāpura ʻohipa te mau hoa here, e te feiā ʻo tē peʻe i te hinaʻaro o Ietu, te hinaʻaro o te Atua, e tei ia rātou ra te pātireia o te ao, Mami Germaine. E tei ia rātou ra te pātireia o te ao. Parau mau roa, Claude. Faʻahiti atoʻa Ietu i te Mataio pene 5 ʻīrava 3, e ao tō te haʻehaʻa te ʻāʻau, nō rātou hoʻi te pātireia o te ao. Mai te peu ē, tei ia rātou ra te pātireia o te ao. Te mea ia tā rātou e haere noa ra te parau, ʻaita tō rātou haʻe māmū. ʻAita te parau e māmū ra, haere noa te parau. Terā rā, tē ueue noa ra tātou te parau nā te Atua i roto, nā roto ia Pōrīnetia. Nā reira tātou te parau. Mai te peu ra ē, ʻaita terā ʻāʻau haʻehaʻa tō ʻoe i roaʻa i roto i tō ʻoe ʻāʻau ē, e ora noa ai ʻoe i tō ʻoe oraraʻa faʻateretiano. Ā, mea fifi ia te reira. Tē parau ra paʻi ē, ʻo terā ʻo Tohereta i te pene 8 ʻīrava 5. ʻO tei haʻapaʻo i te parau ra, e ʻore ia i te ʻino. Mea māramarama maitaʻi. E haʻapaʻo ā hoʻi te ʻāʻau o te taʻata paʻari, te taime e te parau au ra. Tē vai ra hoʻi te taime e au ai ra, i te mau mea atoʻa e ʻōpuahia ra, e ʻati rahi tō te taʻata i te reira. ʻUa ʻite tātou te reira mea. Haere noa ai te parau nā te Atua i tā tātou e pūroro noa ra i teie pū, tē vai ra te taʻata e fāriʻi, tē vai ra te taʻata e ʻita e fāriʻi. Te mea rā tā Ietu hinaʻaro, nāna paʻi e parau terā parau, i roto ia Petero 2 pene 3 ʻīrava 9, Claude. Mau ʻīrava mau roa ia tātou terā. ʻAita te Atua hinaʻaro ʻia pohe noa hōʻē taʻata, ʻia ora pāʻatoʻa ra i teie ao atoʻa. Terā noa tāʻu manaʻo, e te Claude. Māuruuru, ā. Te Fredo, ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa. Tē faʻahiti ra ʻo Materi pene 31 ʻīrava 8, Materi pene 31, ʻīrava 8. Proverbes chapitre 31, verset 8. Tē nā ʻō ra ē, e parau hua tō vaha i te taʻata eʻita e tiʻa ʻia parau ra, i te taʻata i fātata rātou i te pohe ra. E, i roto i tāna mau hānere 40, i te ʻīrava 12, e te ʻīrava 13, nō te pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, i te taeaʻe Fredo, tē nā ʻō ra te ʻīrava 12 ē, ʻua ʻite hoʻi au e tauturu mai Iehova i te parau a te taʻata haʻehaʻa, te parau-tiʻa a te feiā veve. E ʻīrava 13, nā te feiā parau-tiʻa e haʻamaitaʻi i tō ʻoe ra iʻoa, te feiā piʻo ʻore e te pārahi maitaʻi i mua i tō aro ra. E aha te tahi manaʻo pūʻohu tō ʻoe nō te ʻōpani roa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, i oti te reira, e ʻōpani roa ai tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa 12. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i roto hoʻi i te manaʻo o te, i roto i te puta Materi 31, e parau ra hoʻi i roto i te ʻīrava 8, I te nehenehe tātou e ʻore paʻi e faʻaʻite. E māmū noa. I ʻore e faʻaʻite, e au tātou ʻia faʻaʻite. ʻIa parau tātou i te fifi, i te hara e vai ra. ʻIa hiʻo tātou i te manaʻo tā te Taramo e parau mai ra. Tē faʻaʻite atoʻa mai ra hoʻi ia tātou, tā tātou ʻohiparaʻa nō te faʻaʻite, ʻeiaha tātou e faʻaʻite ʻo tātou nei. E au i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia ʻāpiti tātou i te Fatu, i tā tātou e hiʻo mai ra i roto hoʻi i te Taramo tā tātou i taiʻo ra i ʻāraʻuaʻe, te huru paʻi o te Atua. E au tātou ʻia ʻāpiti i te Atua i roto i te faʻaʻiteraʻa, i te faʻaʻiteraʻa i te parautiʻa. Roto ānei i te feiā veve, e te huru atoʻa tā te Atua e hinaʻaro e piʻi atoʻa ia rātou. Te ʻoreraʻa rātou e rave faʻahou i te hara, ʻia hoʻi mai ra i te Atua. ʻO tō te Atua hoʻi terā hinaʻaro ia tātou pāʻatoʻa, ʻeiaha noa te feiā e pārahi ra i roto i te veve, te mau taʻata atoʻa e pārahi nei i roto i te ao, nō te mea tē parau ra hoʻi Pauro, i roto i te faʻahitiraʻa, i roto i te Roma, pene 3, tē nā ʻō ra i te ʻīrava, ʻaita e hōʻē taʻata parautiʻa i roto i te feiā hara. ʻUa hara pāʻatoʻa. Teie nei rā, ʻo tātou rā tē ʻite, tātou i teie mahana te Teretetiano, ʻo tē manaʻo ra tātou, ʻua fātata tātou i te Atua, ʻua ʻite tātou i te Atua, ʻua mātau tātou i te Atua, ʻeita e nehenehe tātou e māmū. Terā rā, e faʻaʻite rā tātou i te reira parau, e au ia tātou ʻia ʻati atu te Atua i roto i te faʻaʻiteraʻa, ʻia ʻore tātou e mataʻu, nō te mea, e parautiʻa tā tātou e faʻaʻite ra. Tō te Atua terā hinaʻaro, ʻia faʻaʻitehia te parautiʻa i mua i te ao o te taʻata atoʻa i roto i teie ao. Nō te mea, e Atua aroha tō tātou. E Atua rā ʻo tē here i te taʻata hara, ʻeiaha rā te parau nō te hara. Mea riri roa nā te Atua i te parau nō te hara. Māuruuru te taeaʻe Fredo nō te manaʻo pūʻohu tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei. Māuruuru atoʻa ia ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo tāmau mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa. Nō reira, tē haʻapata mai mua tei niʻa iho tātou te hopeʻaraʻa o te tuatātoru o te haʻapiʻiraʻa 13, te hōʻē ʻāmuiraʻa tāvini. ʻUa riro atoʻa teie haʻapiʻiraʻa ei haʻapiʻiraʻa nehenehe roa nō tātou te feiā ʻo tē hinaʻaro i te auraro i te peʻe i tō tātou Atua. Nō reira, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o te mahana, e ʻāpeʻe ana tātou i mua, i muri i tō tātou Atua, i muri i tō tātou Fatu Ietu, ʻo tē hinaʻaro ʻia ora pāʻatoʻa, ʻia ʻore ʻia pohe. Nō reira, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o te mahana, mau hoa here, e fātata mai ra te mahana tāpati, tātou e haʻamori ai i tō tātou Atua, e ʻōpani tātou te reira haʻapiʻiraʻa, nā roto i te pure a te taeaʻe Fredo. Pure tātou i te Atua. Te Atua mana hope i te raʻi ra ʻo Iehova. Haʻamāuruuru faʻahou nei mātou iā ʻoe nō teie tumu parau tā mātou i tuatāpapa i roto i te roaraʻa o te hepetoma. Inaha ʻua tae mātou i te hopeʻaraʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati nō te hepetoma e tē ʻoaʻoa nei mātou i tō ʻoe hinaʻaro iā mātou te taʻata hara nei. ʻO tā ʻoe piʻi mai iā mātou mai roto mai te pōiri e riro ei miti, ei māramarama. I faʻaʻiteraʻa i tō ʻoe here, tō ʻoe maitaʻi, i roto pū i te taʻata atoʻa e tae noa atu rātou, tē ʻore e tāuʻahia nei i roto i tō rātou oraraʻa. Tō ʻoe hinaʻaro iā mātou ʻia faʻaora ʻoe iā mātou pāʻatoʻa. ʻUa ʻite rā mātou ē, i roto i tō mana, e ʻere te mea ʻōhie. Hinaʻaro rā mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi ʻia tauturu e faʻatupu ra tō ʻoe hinaʻaro, ʻeiaha rā tō mātou. Nō te raveraʻa i te faʻaoti roa i te piʻiraʻa tā ʻoe i roto i te mau taʻata atoʻa o roto i teie ao. Faʻariro ʻoe iā mātou e mauihaʻa nā ʻoe, e hau atu ā e tuʻu mai ʻoe i mua iā mātou te mau taʻata ʻo tā ʻoe hinaʻaro ʻia faʻaora mai i roto i teie ao. ʻIa ʻohipa mātou nō rātou, e nō te tautururaʻa hoʻi ia rātou, tō rātou oraraʻa, tō rātou ʻutuāfare ānei, e tae noa atu atoʻa i te parau nō tō tiʻaturiraʻa i roto iā ʻoe, e te faʻaineineraʻa iā mātou pāʻatoʻa, e nūnaʻa nō ʻoe, ʻo tā ʻoe i here, nō te hoʻiraʻa mai tō mātou Ariʻi. Muri ia tō mātou Atua, tē faʻaoti nei mātou, haʻamaitaʻi mai rā tō ʻoe mau tāvini, haʻamaitaʻi atoʻa ia rātou tē faʻaroʻo mai ra i tā ʻoe parau. ʻO rātou atoʻa tē hinaʻaro e ʻite hōhonu i tō ʻoe hinaʻaro mai roto mai tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, ʻia tauturu ʻoe ia rātou, ʻohipa tō ʻoe Vārua i roto ia rātou e mātou atoʻa, i roto i teie taime, e tae noa atu i te parau nō mātou tō mātou oraraʻa i roto iā ʻoe. Haʻamaitaʻihia rātou ʻoe iʻoa, teie taime, nā ʻoe e arataʻi ia mātou, e tuʻu ʻoe ia mātou i te toeʻa o teie mahana, tomo atu ʻoe mātou i roto i tō ʻoe mahana moʻa. Haʻamaitaʻihia tō ʻoe iʻoa, i roto i te mau vāhi atoʻa, i roto atoʻa i tā ʻoe parau, e nō mātou i roto i te iʻoa o Ietu Metia, mā te faʻaʻore mai ʻoe i tā mātou hara. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.